Sawadee krab. Welcome to HANA's third quarter review. สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ควอเตอร์3รีวิวของ HANA นะครับ So HANA achieved 696 million, up 90% year on year, but down slightly 8% on the previous quarter, Q2. ครับHANA ได้รับผลประกอบการที่ได้กำไร696ล้านนะครับขึ้น 90% ของควอเตอร์3ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าควอเตอร์ทูควอเตอร์นี่ลง 8% นะ So our sales revenue did very well, although last year was a low year because of COVID, but up 30%. And operating margins increased from 8 to 11, and we generated over 1 billion baht in cash in EBITDA. The net profit is lower because of the strengthening of the US dollar, so we lose some money on our hedging. And our net cash reduced from 9.8 billion to 8.5 because we now spend a lot of money investing for our future. นะครับรายได้ของเรานะครับได้เพิ่มขึ้น 30% นะครับในควอเตอร์3เป็น 6,241 ล้านนะครับแล้วก็มีกำไร696ล้านนะครับขึ้น 90% นะครับแล้วก็กำไรmargin อยู่ที่ 11% นะครับขึ้น 3% เรามีเงินสดเพิ่มขึ้นอีก 1,036 ล้านนะครับขึ้น 57% แล้วก็ผลกำไรหลังจากภาษีนะครับ564ล้านนะครับ And the net cash reduced because we spent a lot more money. นะครับเรามีเงินสดลดลงนะครับเพราะเรามีการลงทุนนะครับแล้วก็ใช้จ่ายเพิ่มขึ้น So really the same number, except the difference is that the operating profit dropped actually mainly because we got hit by the COVID issue. นะครับเพราะว่าที่จริงๆตัวเลขนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับยกเว้นเราใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าโควิดนะครับ So in summary, the third quarter was strong like the second quarter, but we were hit in our Ayutthaya factory due to the COVID situation. At one point, we had 25% of our workforce in quarantine. นะครับโดยรวมนะครับเรามีการ recover นะครับผลประกอบการซึ่งใน Q3 นะครับแล้วก็แต่ว่าใน Q3 ที่เกิดปัญหากับอยุธยานะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับโควิดนะครับณจุดหนึ่งนี่เรามีคนติดถึง 25% นะครับ And we also got impacted because we could not get many of our components because many other suppliers also got hit by Delta in Malaysia and other parts. นะครับแล้วก็เรื่อง material นะครับที่เกิดการ shortage นะครับมีการกับโดยเฉพาะทางด้าน IC นะครับ Moving on to Lamphun, we recorded very strong sales, up 28% for the year and up 3.3% for the quarter, 2.7 billion baht. นะครับที่ลำพูนเรายังมีรายได้ซึ่งค่อนข้างจะเข้มแข็งมากนะครับถึง 2.7 พันล้านนะครับซึ่งขึ้นมา 28% นะครับ year on year ได้เพิ่มขึ้น 3.3% Very strong demand for auto parts and mobile and heart rate monitors. นะครับซึ่งเราได้ผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับชิ้นส่วนของรถยานยนต์นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับทางด้านhealth นะฮะสุขภาพนะครับเครื่องวัดอุณหภูมิต่างๆ Yeah. Lamphun also had some impact on COVID, but nothing like Ayutthaya. So I can say we had no real impact. นะฮะลำพูนก็มีปัญหาเกี่ยวกับโควิดนะครับแต่ว่าก็มีผลกระทบน้อยมากนะครับเนื่องจากธุรกิจเราได้ขยายเพิ่มขึ้น So the chip shortage for the auto industry continues despite a lot of effort to improve the situation. It's good news and bad news. Bad news because we missed the sale because we can't get material, but good news because it shows that the cycle of semiconductor is continuing to be very, very strong. นะครับถึงแม้ IC นะครับจะ shortage นะครับใน Q3 แล้วก็ยังต่อเนื่องไป Q4 นะครับแต่สิ่งที่มีปัญหาของเราก็คือเรื่อง
meet target นะ revenue แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ยังสามารถจะผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ Moving on to China, sales were up year on year 28% and 22% quarter on quarter. So we focus very strongly in China on the domestic demand because that is a big explosion of growth as China looks to use its own domestic supply chain. โรงงานของเราที่ประเทศจีนนะครับมีเซลล์เพิ่มขึ้น 28% นะครับแล้วก็quarter to quarter ก็เพิ่มขึ้น 22% นะครับโดยที่ส่วนหนึ่งก็คือถึงแม้ IC จะ shortage เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถที่จะผลิตและขายให้กับlocal นะครับที่ประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดซึ่งใหญ่มาก But the strong currency RMB put pressure on our margin. แต่ว่าค่าเงินของที่เงินหยวนนะครับที่เมืองจีนนี่เพิ่มขึ้น 7% ซึ่งทำให้กำไรเราลดลง Moving on to UTR, we also saw very strong year-on-year growth, 28%, but down from the previous quarter because of impact on COVID. We missed about 12% in terms of units, but we focused on higher margin devices to reduce the impact. อยุธยาเราก็มีเซลล์เรคคอร์ดเพิ่มขึ้นนะครับ year on year 28% นะครับ quarter to quarter จะลดลงเนื่องจาก IC shortage แล้วก็ปัญหาโควิดนะฮะแต่ยังไงก็ตามเราได้โฟกัสนะฮะกับผลิตภัณฑ์ที่ได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ Strong demand automotive mobile and industrial นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวข้องกับทางรถยนต์นะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ And we managed to sign long-term agreements which will drive our demand in next year and the year after. นะครับและเราก็ได้มีการเซ็นสัญญากับลูกค้าของเรานะฮะซึ่งสามารถที่จะผลิตต่อเนื่องไปจนถึงอีก2 ปีข้างหน้านะครับ Lead time for machines and material continue to be very, very long, between 6 months and 1 year. นะครับตอนนี้เครื่องจักรที่เราสั่งหรือ material ที่เราจะสั่งเพิ่มขึ้นนี้มีระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ And we just completed a new expansion will give us about 25% more floor space. เราได้สร้างตึกใหม่นะครับที่อยุธยาซึ่งจะทำให้เรามีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีก 25% นะครับ Yep, and the outlook for Q4 remains the same, quite strong. นะครับเพราะฉะนั้น Q4 ก็จะยังคงมีการยอดขายที่จะแข็งแรงอยู่นะครับ So the car industry is not the only one impacted by shortage of IC. Even the smartphone business went down 6% because they could not get material. นะครับแม้แต่รถยนต์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ IC shortage นะครับทางโทรศัพท์มือถือก็มีปัญหาอยู่นะครับ Moving on to Jiaxing, very strong increase, 80% year on year and 10% quarter on quarter. นะฮะโรงงานผลิตที่เมืองจีนนะครับIC ตึกของ IC นะฮะเราก็ได้มียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 80% นะครับ So we focus our expansion on the domestic demand and we have ordered machinery which will come in about now which will double our capacity for IC packaging for China. นะเราได้มียอดขายต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะขายให้กับในประเทศจีนนะฮะคอนซูมซึ่งเครื่องจักรที่เราได้สั่งไปก่อนหน้านี้ก็จะเข้านะฮะในช่วง Q3 Q4 นี้เราสามารถจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับ So you can see here how the COVID impacted the output. Look at the blue bar, you can see much lower. นะครับถ้าดู Q3 นะครับจะเห็นว่าโควิดนี่กระทบกับการผลิตของเรานะครับถ้าดูที่แท่งสีฟ้านะครับนั่นคือผลกระทบนะครับ But globally the semiconductor industry recorded the highest ever sale on record. แต่ถ้าดูเรคคอร์ดของทั่วโลกนะครับ
เซมิคอนดักเตอร์ยอดขายนี่เพิ่มขึ้น27%นะทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นยังมียอดขายที่แข็งแรงอยู่ Going to our operation in America, we saw a good increase in revenue, but unfortunately, increased costs in freight, labor had impact on our margin. นะครับที่โอไฮโอนะฮาน่าเทคโนโลยีเรามียอดขายเพิ่มขึ้น 25% นะครับyear on year ขึ้นอีก 12% แต่ว่าผลกำไรจะลดลงนะฮะเนื่องจากว่ามีโอเวอร์เฮดสูงขึ้นครับ We are going to move to a factory double our size within the next 6 months because our new inlay business is really growing very fast. นะครับเรากำลังจะย้ายตึกโรงงานที่อเมริกานะครับไปให้เป็นเนื้อที่อีกเท่าตัวกับเปรียบเทียบกับโรงงานปัจจุบันนะครับเนื่องจาก inlay business ของเราขยายเพิ่มขึ้นนะครับ Cambodia, we are still having difficult time because customer cannot come to visit us and start the new business. So we have to wait for the country to open up, hopefully early next year. ฮาน่าที่ประเทศกัมพูชานะครับยอดขายเพิ่มขึ้น 5% แต่เรายังมีปัญหากับลูกค้าใหม่ๆซึ่งไม่สามารถจะเดินทางมาเพิ่มการผลิตให้เราได้นะครับซึ่งเราก็หวังว่ามันจะแก้ปัญหาได้ภายในต้นปีหน้า So this is the end application, not really much change. นะครับจะเห็นว่าเซกเตอร์ในการผลิตของ HANA นะครับก็ยังครอบคลุมค่อนข้างจะทุกอินดัสทรีนะครับซึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ And you see the Thai baht starts to get stronger as Thailand welcomes back the tourists. นะครับจะเห็นว่าค่าเงินบาทก็เริ่มแข็งขึ้นนะครับเพราะว่าพวกนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามา So a quick summary for the Q4. We see continuing strong demand from many of our major sectors, but the chip shortage, I think, will continue until at least the middle of next year. นะครับเรายังเห็นstrong demand มีการสั่งต่อเนื่องนะครับกับทุกๆเซกเตอร์ที่ให้เราผลิตนะครับแต่ว่าตัว IC shortage นะครับก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ Our UTR expansion will allow us to grow, and in Q4, the COVID situation is now under control. โรงงานที่อยุธยาเรามีเนื้อที่เพิ่มขึ้น 25% ก็ยังขยายต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะเราสามารถจะผลิตต่อเนื่องไปถึง Q1 ปีหน้านะครับ So in terms of our capital expenditure and liquidity, we generated about 1 billion baht in cash. Our net cash went down 1.4 billion baht because we invest in the new equipment, which is a good thing. Our capital expenditure increased from 200 million last year to 1.1 billion this year. And so far we have spent about 3 billion. นะครับเราใน Q3 เราได้มีเงินสดเพิ่มขึ้น 1,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้นี่เรามีเงินสดทั้งหมด 8.5 พันล้านนะครับแล้วก็เราได้มีการใช้จ่ายใน Q3 ซื้อเครื่องจักรต่างๆและขยายตึกนะครับประมาณ 1,100 ล้านนะครับดังนั้นในณปีนี้เราได้มีการเพิ่มการผลิตและลงทุนต่างๆไปถึง 3,000 ล้าน So now I'm going to quickly talk about our new venture, silicon carbide, which we believe will change HANA and has a huge growth potential over the next 10 years. นะครับเดี๋ยวคุณพิชาติจะอธิบายเกี่ยวกับ product ใหม่ที่เราได้พัฒนาซึ่งสามารถจะเป็นอนาคตนะครับซึ่งต่อจากนี้ไปประมาณ10 ปีนะครับ Silicon carbide is a combination of silicon and carbide that will make the device extremely strong and allows to transmit electricity very quickly and very safely. นะครับซิลิคอนคาร์ไบด์อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับซึ่งมีการผสมระหว่างตัวซิลิคอนและก็ตัวคาร์ไบด์นะครับซึ่ง
สามารถที่จะนำประจุไฟฟ้าผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ It is nearly as hard as the hardest substance in the world, which is a diamond. นะครับผลผลิตที่ได้จากซิลิคอนคาร์ไบด์จะแข็งแรงมากนะเปรียบเทียบได้กับเพชรเลยนะครับ The problem is it's very expensive to manufacture. ปัญหาคือการผลิตให้ถูกนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังแพงมากในการผลิต We have a company in Korea called PowerMaster Semiconductor, and the devices that we are designing will go into many products, but especially EV cars and chargers. เรามีบริษัทนะฮะชื่อ PowerMaster ที่เกาหลีนะครับซึ่ง product ที่กำลังพัฒนาอยู่จะเข้าไปอยู่ในจะไปใช้กับหลายๆอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยเฉพาะEV car นะครับ In the future, every EV car will need a silicon carbide device, more than one. นะครับอนาคตข้างหน้านี้ EV car จะต้องใช้ซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับหลายส่วนนะครับ We are the first company that is pure Korean and is very well received by the local large electronic groups. นะครับเราจะเป็นบริษัทแรกนะครับที่มีทีมพัฒนาที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ที่ประเทศเกาหลีบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับได้สนใจที่จะมาร่วมผลิตนะครับ Also, China is a very interesting market for us because they are looking for a non-Western supply chain. นะครับและทางด้านประเทศจีนเองก็ตามนะตอนนี้ก็สนใจมากเพราะว่าเขาต้องการเทคโนโลยีที่ไม่ได้มาจากฝั่งตะวันตกนะครับทางอเมริกายุโรปนะครับ So after we make the silicon carbide device, we will assemble it in our existing factories, which is our main business. นะครับถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับเราก็จะผลิตเองนะครับจากที่โรงงานของเรานะครับ Semiconductor. And we will enter also a new business because in the past we never had our own chip, making the silicon carbide module. นะครับแล้วเราก็จะมี product ของเราเองนะครับซึ่งในอดีตนี่เราไม่เคยมี product ของเราเองนะครับซิลิคอนคาร์ไบด์จะเป็น product แรกนะครับ So this is going to be a very large business in the future. นะครับตัว product นี้จะทำให้HANA นี่เติบโตนะและมี revenue เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย So we have sent samples to many prospective customers for the following industries: high-end consumer electronics, EV charger and car, consumer white goods, photovoltaic, wind, and large power usage like rail. เราได้ส่งตัวอย่างนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับตัวซิลิคอนคาร์ไบด์นี้ให้กับลูกค้าหรือ potential ที่สนใจนะครับในกลุ่มเซกเตอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเซกเตอร์คอน sumer กลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์ EV car นะฮะมีชาร์จเจอร์หรือว่าเป็นทางด้านรถไฟฟ้านะฮะวินเทอร์ไบน์ต่างๆนะครับ And we started this company 4 years ago with just 12 people and have been building up this business over the past 4 years, and now we are ready to go to mass production. เราเริ่มพัฒนาตัวซิลิคอนคาร์ไบด์ที่ประเทศเกาหลีโดยใช้คนที่เป็น expert นะครับ12 คนนะครับที่ประเทศเกาหลีและ4 ปีผ่านมานะตอนนี้เราพร้อมที่จะผลิต mass production นะครับ And all our samples have been approved 100% from all the customers that are testing them. ปัจจุบันตัวอย่างที่เราส่งให้ลูกค้าทุกรายก็ทุกรายนี่approve นะฮะ 100% เลยนะครับ The electric EV revolution is starting, and the auto industry is investing over 300 billion in this new development. And within 10 years, more than 60 to 70% of all cars will be EV globally. นะครับ
แต่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าทาง EV car นะครับรถไฟฟ้านี่เริ่มที่จะเป็นคนให้ความสนใจนะฮะแล้วก็มีการลงทุนอย่างมากมายนะครับมีการลงทุนมากกว่า 33,000 ล้านเหรียญอเมริกานะครับเพราะงั้นอีก12 ปีอีกปีข้างหน้าต่อไปนี่มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ So I'm now going to show you a video of, sorry, before I do that, give you some idea of the revenue of this project. We expect our company in Korea to grow and we hope break even by the end of 2025. นี่คือกราฟของรายได้ที่เราโปรเจกต์ไว้นะครับของ Power Master ที่ประเทศเกาหลีนะครับเริ่มจากปี 2022 19 ล้านไปถึง 2025 132 ล้าน And the gross margin in this business is close to 30 to 40% compared to HANA's 15 to 18%. นะครับกับผลกำไรของ Product ตัวนี้นี่สามารถได้ถึง 30% นะครับในขณะที่ปัจจุบันตัว Product ที่เราผลิตนี่ได้กำไรประมาณ 15 ถึง 18%. Okay, here's a video to show you our factory in Korea. นี่คือวิดีโอที่จะโชว์ให้เห็นโรงงานเราที่ประเทศเกาหลีนะครับ So
Okay, so please, if you have any questions, I'll be very happy to answer them. Thank you. So we see what is our forecast for the Q4. This is what you said already. Overall business for Q4. We don't give a specific guidance on future earnings, but I would say quarter four continues to see strong demand similar to the past previous Q3 as well. So he asked about the status of the factory in Korea, but then I saw the video already. Okay, so you can see that we have a factory now in Korea, but we are going to invest now about 2 billion baht to now go into mass production, which will be ready by the end of next year. จะเห็นว่าเรามีโรงงานนะครับที่ผลิตนะครับซิลิคอนคาร์บายที่ประเทศเกาหลีเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะเริ่มที่จะผลิต mass production นะครับในปีหน้านะครับ to start and then how about the well I think you say already what is potential revenue for the silicon carbide that we show already and the percentage that one also show already the growth year on year. Yeah, so you saw the chart. We will grow over the course of the next 4 years, and we hope to be breaking even in 24, end of 24, with over $130 million sale. So for next year, any more investment? Yes, next year I think we have to continue to invest more. We are talking to many large companies who have big interest in silicon carbide, and if we can sign any major deals, we may have to invest even more than what we already have invested. นะครับปีหน้านะครับก็ยังมีการลงทุนต่อเนื่องเนื่องจากว่าเราต้องผลิตนะครับมีการผลิตและมีเครื่องจักรเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องลงทุนลงอีกมากนะครับในปีหน้า Any other chance for M&A and JV next year? I don't have. I'm unable to discuss any specific M&A issues, but we are always looking at opportunities, and there are some quite interesting ones coming out at the moment. But at the moment, we spend a lot of time and effort to bring up PowerMaster because this business will become a very, very big business. คุณริชาร์ดไม่สามารถจะบอกรายละเอียดแน่ชัดนะครับว่าจะมีการ joint venture หรือมีการ take over ใครในปีหน้าหรือเปล่าแต่ว่าเราได้มีการพูดคุยนะฮะกับบริษัทอยู่นะครับที่มีความสนใจในการที่จะลงทุนร่วมกัน so this year so it says so the shortage of IC will be in Q4 or not? Yes, the shortage of ICs continues in Q4 and probably will continue in Q1 as well. At the moment, we project by Q2, maybe the situation should improve, but it depends on the industry. And some industries are talking about the shortage stretching out until the end of next year. ก็ใน IC shortage ก็ยังมีต่อเนื่องนะครับซึ่งเราก็มีการจัดการนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับโดยที่เลือกproduct ที่มีกำไรเยอะนะครับแต่ว่าในตลาดโลกก็ยังคาดการณ์ว่าในปีหน้านะครับก็ยัง
ยังมีปัญหาเรื่อง IC shortage อยู่นะครับ So next year we will spend as we announced at least 2 billion baht in silicon carbide that the machines are ordered now but the capital expenditure will come next year when they are delivered and I would think that we would spend at least another 1 billion baht on other equipment so it could be in the region of 2.5 to 3 billion baht next year but we don't have the exact plan yetปีหน้าจะซิลิคอนคาร์ไบด์จะลงทุนอีก 2,000 ล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของดิวิชั่นอื่นนี่ก็คิดว่าจะประมาณ 1,000 ล้านนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการสรุปนะครับโดย overall ก็จะประมาณ 2,500 ล้านถึง 3,000 ล้านนะครับในการลงทุนเพิ่มเติมในปีหน้า so silicon carbide when do you plan to release and when do you get to start the revenue Okay, so the silicon carbide, as you saw from the video, we have a pilot line that can just produce small volume. But when the investment that we are making now comes in, which will be towards early Q4 next year, because of long lead time for machinery, then the mass production will start. In the meantime, we also are developing new devices, specifically for the EV industry นะครับจะเห็นว่าเราได้ลงทุนนะครับแต่เครื่องจักรที่จะส่งมอบนี่จะคงประมาณ Q3 ปีหน้านะครับเครื่องจักรปัจจุบันนี้เรารันเป็นพวก sample นะตัวอย่างนะส่งไปให้บริษัทที่สนใจนะครับ Our future plan for PowerMaster maybe in the next 3 to 5 years is to list this company separately to create even more shareholder value นะครับตามแผนที่เราวางไว้นะครับก็คือ PowerMaster จะมีการlist นะครับจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับอีก3 ปีข้างหน้านะครับ so it's like investment next year how much already นะครับก็ตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับจะมีการลงทุนเพิ่มอีกประมาณ 2,500 ล้านถึง 3,000 ล้านนะครับปีหน้า So maybe I can say that the speed of the growth of the silicon carbide really depends on how fast the growth of the EV car and EV charger will be. And we believe this is accelerating very fast now because many governments are pushing to reduce the carbon emissions. นะครับธุรกิจของซิลิคอนคาร์ไบด์ของเรานะครับทางเราคิดว่าจะมีการขยายตัวอย่างมากมายนะครับเนื่องจากรัฐบาลต่างๆทั่วโลกนะครับได้ร่วมพยายามที่จะร่วมมือกันลดคาร์บอนนะครับโดยการใช้รถไฟฟ้าซึ่งก็จะเป็นผลดีกับธุรกิจของเรานะครับ Do you have any other questions? Well, one thing I can say is that even though this factory is in Korea, we are very proud that as a Thai company, we hope to be the first successful manufacturer of a silicon product, even though it may not be in Thailand, but it's a start because so far no Thai company has
managed to successfully produce a silicon business. Never mind silicon carbide, which is even more difficult. ทางบริษัททางบริษัทเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่บริษัทที่เมืองไทยนะฮะฮาน่าที่ประเทศไทยสามารถที่จะไปพัฒนานะครับไฮเทคในส่วนของซิลิคอนคาร์ไบด์ที่ประเทศเกาหลีและกำลังประสบความสำเร็จซึ่งจะเป็นบริษัทคนไทยบริษัทแรกนะครับในการพัฒนาที่เกาหลีนะครับ New question. Same thing next year, how much investment, and then Power Master plan to enter the stock market in Thailand or Korea or where? Okay, so regarding to our plans for a future listing, we have not made a decision yet. I think we need to see which is the best market for the shareholder, which is HANA. But I guess the three potential markets would be Korea, of course, Thailand, definitely an option, and maybe NASDAQ, depending on which multiple and how convenient it is to manage, this business in terms of stock market involvement. นะครับทางเราไม่สามารถที่จะสรุปณตอนนี้ได้นะครับเนื่องจากต้องดูรายละเอียดหลายอย่างนะครับเรื่อง value ของบริษัทที่จะเติบโตอีก3 ปีข้างหน้านะครับแต่ว่าเป็นไปได้ที่เราจะนำเข้าตลาดหลักทรัพย์นะก็จะมีอยู่3แห่งที่เราดูไว้นะครับก็คือที่ประเทศเกาหลีนะครับประเทศไทยแล้วก็ที่อเมริกานะครับ NASDAQ นะครับซึ่งอันนี้ทางฮาน่าจะต้องดูว่าถ้าเรานำเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ไหนที่ได้ผลประโยชน์ดีกับผู้ถือหุ้นทั้งหลายนะครับ If we can be the first listed company in the stock exchange of Thailand to produce a wafer fab, that would be a good opportunity, I think. แต่เพราะว่าprocess ในการทำตัวซิลิคอนคาร์ไบด์จะเป็น wafer fab นะครับ wafer fab ซึ่งถ้าเราสามารถlist นะฮะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ก็จะเป็นบริษัทแรกนะครับที่จะนำเอา wafer fab นะฮะโรงงาน wafer fab ธุรกิจ wafer fab นะฮะเป็นบริษัทแรกในเมืองไทยนะครับ One thing I can also explain to you is that we make sure that all our silicon carbide devices will be protected from infringement of patent, because we have also filed for our own patents for our devices, because this kind of industry, everyone is suing everyone because they think people are copying each other. So this is also a very important issue to be resolved. นะครับตัว product ที่ออกแบบแล้วก็พัฒนาของ HANA นะครับซิลิคอนคาร์ไบด์จะมีการจดสิทธิบัตรนะครับทั่วโลกนะครับเพื่อป้องกันสิทธิ์นะฮะในการที่จะ copy นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี่ซิลิคอนคาร์ไบด์ก็มีการฟ้องร้องกันไปมาหลายๆบริษัทนะครับซึ่งแต่ละบริษัทก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเราก็จะป้องกันตรงนั้นไว้นะครับในการจดสิทธิบัตรนะครับ So we have a few more minutes. If anyone would like to ask any more questions, please, you can send in your question. We don't have any plans to put a wafer fab in Thailand, not necessarily because of the electricity. I think electricity is quite stable here, depending on where you are, of course. But the real issue here is the skilled human resources
where we really don't have that. And we'd have to import all these type of people, and of course it will cost even more. So I don't say that it's never going to happen, but I think at this point in time, the best chance of commercial success is to put this type of manufacturing, super high-tech manufacturing business in countries like Korea or America or Europe. So we don't have any plans to put a wafer fab in Thailand. I think you may remember the last time somebody tried to do that. ปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าในเมืองไทยนั้นไม่ใช่เป็นปัญหานะครับปัญหาหลักก็คือเรื่องเทคนิคนะฮะคนที่มีประสบการณ์ทางwafer fabที่ประเทศไทยจะมีน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็โอเวอร์เฮดก็จะสูงนะในการที่จะต้องนำคนที่มีความสามารถและมีความรู้ทางด้านwafer fab process นะครับแล้วก็รับความเป็นไปได้ค่อนข้างต่ำนะที่จะมาสร้างโรงงาน wafer fab ในเมืองไทยนะครับแต่ว่าเราคงจะต้องผลิตนะครับในประเทศเกาหลีหรือไม่ก็ที่อเมริกาหรือยุโรปนะครับเพราะว่ามีคนที่มีประสบการณ์มีความรู้อยู่ที่นั่นค่อนข้างจะมากนะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงเคยทราบมาก่อนแล้วว่าประเทศไทยก็พยายามจะก่อตั้งโรงงาน wafer fab นะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็หลักๆก็คือเรื่องปัญหาเทคนิคนะครับคนเทคนิคSo time for one last question. We only have a few minutes left. So maybe I can just finish off. First of all, thank you all for attending our review. I think HANA has a very exciting future. Particularly because of our silicon carbide expansion and the way this will also help our existing business to find new markets. Okay, so and we're at the beginning of a very long cycle, at least 10 years, because everyone knows semiconductor goes up and down. But this device, I strongly believe, because it tracks the EV business, at least 10 years up cycle นะครับคุณชาติขอจบนะครับด้วยการที่จะบอกทุกคนว่าทางซิลิคอนคาร์ไบด์เป็นธุรกิจแล้วก็เป็นอนาคตซึ่งทางเราได้ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจและเงินนะครับในการที่จะให้เป็นอนาคตของ HANA นะครับแล้วก็ในธุรกิจส่วนนี้ก็จะช่วยสนับสนุนธุรกิจดั้งเดิมที่เรามีอยู่ซึ่งทำให้มันเติบโตไปด้วยกันนะครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ถือหุ้นของบริษัท HANA เองนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับบริษัท HANA ในการเติบโตไปในอนาคตข้างหน้านะครับโดยเทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับ So thank you very much, and look forward to seeing you all again when we wrap up Q4 and the year end. ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนเราจะมาพูดคุยกันอีกทีนะครับตอน wrap up Q4 นะครับขอบคุณนะครับ